إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki Allah finn donn nou lokazion, selwi ki finn donn nou lokazion pou prezan dan so lakaz, ankor enn zour lor so later, afin ki nou kapav pran enn kelke rapel e nou rann nou meyer lor dunya ziska laxirat, inshallah. Frer an Islam, ser an Islam, san dout, pena enn parmi nou, ki li swa gran, ki li swa tipti, ki li swa ninport ki klas sosial, li kapav dir ki se dernie sitiasion, so latet pa fatige. Li malere, e tre malere ankor, pou ki ou trouv dimoun, sirtou ti dimoun, otan soufer, otan afekte avek sitiasion ekonomik, tou bann kriz ki pe deroule, e sirtou enn group de personn ki sipozeman li ti sipoze vini pou amelior ou sitiasion. Avan ki nou rant dan nou khoutba, nou presiz enn kiksoz tre bien ki nou bizin met dan nou latet, bann frer, bann ser an Islam. Lor later Allah, depi toultan, depi toultan, pa finn ena personn, e pa pou ena personn ankor, ki pou vinn pou travay pou ou, pou vinn pou amelior ou sitiasion, exsepte sou le règne de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, exsepte de so bann sahaba radiallahu anhum ki finn pran loumma sou zot responsabilite antan ki kalif, e exsepte sou bann sef ki demin, inshallah, zot regn lor ki li swa ninport kot sa, sou lanblem islamik, napa pou exis personn apar sa ki pou travay pou ou. Pa pou exis. Tou seki vini, ale, promet, apre pa fer. Toultan li pou koumsa. Alor, nou khoutba zordi, nou pou fer de sort ki nou sorti la e nou reset nou mindset, nou refer nou fason de panse e nou refer nou konviksion, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam, ser an Islam, dan enn tel sitiasion kot ou gagn traka, mo gagn traka. Ou gagn traka ou zordi, ou gagn traka ou demin, ou gagn traka ou zanfan so demin. E se enn zafer totalman normal. Se enn kiksoz totalman normal. Pena nanye de mal ki ou pe gagn traka. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li finn avoy Lislam, li finn avoy Koran, li finn avoy le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou rekonfor mwa ek ou ki la. Li koumanse, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, Li dir, "إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما." Sertennman, sakenn parmi zot, zot rasanble, zot pran vi dan vant zot mama pandan 40 zour. Sa, nou konn bann step la, li pran kayo disan, li devlope, et cetera. Nou pa pou rant dan sa bout la. Me kiksoz ki interes nou dan sa hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li avoy enn anz pou soufle rouh dan sa fetis la. ثم يؤمر بأربع كلمات. E Allah subhanahu wa ta'ala avoy li avek kat lord. Avek kat lord, li bizin ekrir kat kiksoz pou sa personn. Pou mwa ek ou ki la, ena kat kiksoz. Depi avan nou vinn lor later, Allah finn ekrir kat kiksoz pou nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, parmi bann kiksoz ki ekrir, premie se رزقه, so rizq. So rizq, Allah subhanahu wa ta'ala determinn so rizq. Ou lagrin diri inn determine. Ou dipin mezon, malgre li monte, li bese, inn determine. Demin dipin la vinn 50 sou enn dipin. Si pa'nn marke pou enn semenn, ou pa gagn dipin, ou pa manze, ou pa pou gagn dipin, ou pa pou manze. Pa pou gagne. Demin dipin la vinn 20 roupi enn dipin. Allah subhanahu wa ta'ala dekret par zour manz trwa, ou pou manz trwa. Nou rizq finn fini dekrete. Nou gorze delo inn dekrete. Nou kantite loksizenn mo pou respire inn dekrete. Kantite mo manze ki mo pou provide mo zanfan inn dekrete. Ki kantite li pou amene lekol inn dekrete. Ki kantite demin kan mo pa la li pou gagne inn dekrete. Tou finn dekrete, bann frer, bann ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala fer ekrir deziem kiksoz, أجله, ki kantite li pou viv. Ki kantite li pou viv. Mem demin ena lafaminn, mem demin pa gagn manze ditou. Si Rabbul Alamin inn ekrir ki pou viv ankor 10 an, san manze, san bwar, pou viv li par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Me si Allah subhanahu wa ta'ala, avek tonn dabondans de nouritir ki ou ena dan ou lakaz, dan ou stok, dan ou store, Rabbul Alamin dir taler, to ler inn arive, se taler. Pena enn zour anplis, pena enn zour anmwins. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer ekrir osi, وعمله, e so bann aksion ki li pou fer. E an dernie, Allah subhanahu wa ta'ala ekrir, وشقي أو سعيد, eski li pou ere ouswa li pou tris dan so lavi. Frer an Islam, ser an Islam, tou kiksoz pou viv lor later Allah, avan ou vinn lor sa lemond la, Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini ekrir li, linn fini definir li. Li fini definir li. Rabbul Alamin, li finn dekret li dan enn fason ke pa zis zordi, demin. Me ou napa pou gagn drwa kit sa dunya la. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, Jibril alayhi salam dir li, أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها. Pena personn parmi zot ki li pou akonplir so sezour lor sa later la, ki li pou mor, li pou gout lamor lor sa later la e ki li finn gagn enn lagrin diri anmwins. Pa pou exist sa. Personn parmi zot, gran e peti, napa pou kit sa dunya la, exsepte ki li finn konplet so kantite sezour ki Allah finn dekret pou li, e li napa pou konplet so sezour, exsepte ki li finn konplet ki kantite rizq Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, li napa pou kit dunya san ki li konsom dernie rizk, dernie diri, dernie dipin, dernie delo, dernie loksizenn, dernie medsinn, dernie rizk ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret pou li, li napa pou kit sa dunya la, exsepte li konplet sa. Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip. Bann frer, bann ser an Islam, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala rasir mwa, rasir ou. Li rasir mwa, li rasir ou. Kan li dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, dan soura Hud, وما من دابة في الأرض، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. وما من دابة, napena okenn kreatir, napena nanye ki bouze, napena nanye ki pran vi par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah finn met li lor later, ki Allah finn donn li lokazion, loportinite pou viv lor sa later la, إلا على الله رزقها. Ou kone kan parfwa nou met enn ti program ant fami, ena sertin dimoun, kan ou klas bann travay, dir, "To kone sa travay la kit lor mwa, sa lor mwa sa." Kan ou tann li dir sa lor mwa, mo kone, be, mo pa bizin okenn traka, gagn difikilite, pa gagn difikilite, li pou amenn travay la, li pou konplet travay la, li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, napena okenn kreatir lor later Allah, إلا على الله رزقها, exsepte lor Allah so rizk. Exsepte lor Allah so rizk. So bouse manze, Allah inn pran promes, inn pran responsabilite. So lasante, Allah inn pran responsabilite. So zanfan, Allah inn pran responsabilite. So bwa, Allah inn pran responsabilite. Pri la monte, bese, Allah inn pran responsabilite. Dime bann lao, trouv koumadir pou pa gagn so traka, Allah gagn ou traka. Dime bann lao, trouv pa neseserman travay pou ou, pou amelior ou sitiasion, Allah subhanahu wa ta'ala inn garanti ou rizk lor sa later, inshallah. إلا على الله رزقها, exsepte lor Allah so rizk, Allah subhanahu wa ta'ala inn garanti ou rizk, inshallah. ويعلم مستقرها ومستودعها. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone kot ou pou akerir li, e kot sa rizk la inn garde. Rabbul Alamin, li bizin zis ou fer sa ti zefor la, li pou donn ou. Frer an Islam, ser an Islam, konprann kiksoz bien. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, li kone kot ena li, kot inn garde, li pe bizin ou zefor, mem ki kantite ou gagne dan ou lame, mem ki kantite milion ou ena, ou napa pou gagn plis ou mwins ki seki Allah subhanahu wa ta'ala finn deside. Enn parmi bann evennman kler ki nou temwagn li, Covid inn pas avek nou. Nou trouve konbien dimoun ena sertifika, konbien dimoun ti pe gagn 75 000 roupi, 100 000 roupi par mwa, konbien dimoun inn travay avek so laswer, avek so laptop, linn travay, linn gagn douler lerin, linn gagn siatik dan so lakaz, linn work from home. Le moman ki ariv pou pey li, konpagni dir pa pe kapav pey twa, pa pou kapav pey twa. Inn travay, li ti ena sertifika, li ti ena mwayin, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desid pou li gagn so kas. Par kont, ou get mo vwazin lot kote, ou ti avans rido, ou get mo vwazin lot kote, li travay le jour au jour. Li bat enn ti zourne isi pou li manze tanto. Kan Covid vini, li pa pe travay. Li pena okenn rant. Ou trouv bwat komision rantre par semenn, li pe gagn so bann manze bwar. Rizk, Allah subhanahu wa ta'ala garanti sa. Bann frer, bann ser an Islam, ou kone, pou nou kapav gagn seki nou gagn sa trankilite la, ou bizin ena enn konviksion e enn total konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah inn garanti. E enn parmi bann fason pou mo, koumadir, mo kapav gagn konfians dan Allah, pou mo rafirmi mo konfians, se kan mo get kouma Allah subhanahu wa ta'ala so promes fonksione. Allah subhanahu wa ta'ala, so fason de fer kiksoz, Li pa dapre mwa mo lozik ki mo panse. Mwa mo lozik dir mwa kan ena enn difikilte, ena tel ou tel fason ki mo kapav deblok lasitiasion. Mwa mo lozik dir mwa kan ena enn danze, ena enn sel fason pou sorti ladan. Mwa mo lozik li travay koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, ou napa pou konpran so fason, me kan linn dir ou, linn donn enn promes, li pou tenir so promes, e dan ninport ki fason ki parfwa mo konpran, e boukou de fwa mo napa konpran e mo pa pou konpran zame, Allah subhanahu wa ta'ala fer li e exekit li. Donn enn exanp. Kan dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, le moman ki Mousa alayhi salam, li pran nesans, li al ne dan lane ki bann la pe touy bann garson. E so mama kone bann la pou vini pou touy mo zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Qasas, li koz avek, li revel a mama de Mousa alayhi salam, li dir li, "وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه." E nou finn inspir, nou finn revel a la mama de Mousa, "أن أرضعيه", pou donn li, pou alet li. E li fek ne, Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord, alet zanfan la. Li kontign, li dir, "فإذا خفت عليه", si to per pou to zanfan, si to per si bann la pou vinn touy li, "فألقيه في اليم." ألقيه في اليم, pran to zanfan, zet li dan larivier. Enn bout baba fek ne, ki papa isi dan lasistans, ki mama isi dan lasistans, ki pe ekout nou, ki li ti pou dakor pou zet so zanfan dan lamer, dan larivier? Personn. Allah dir, si to pe per pou to zanfan bann la touy li, pran li, zet li dan larivier. "ولا تخافي ولا تحزني." Pa per, pa gagn sagrin, pa gagn traka. Sa lerla enn mama, ou dir enn mama, to kone ki to fer, zet to zanfan dan larivier, pa gagn traka twa. Li kapav pa gagn traka la? Pa pe kone ki pe tani dan larivier. Pa pe kone eski zanfan la pou nwaye, eski pou ena bann predater dan delo la pou manz zanfan la. Kot li pou al zete, pou al zete dan lamer, kot li pou al fini, pa kone. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إنا رادوه إليك." Nou pou retourn li ver twa. Mo lozik ek ou lozik pa marse sa lerla. Kouma Allah pou fer sa? Dan enn moman ki bann la pe touy zanfan, kouma Allah pou fer sa? E listwar montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala, so fason diferan, terib, li fer sa zanfan la aterir dan pale selwi ki pe rod touy bann garson, enn bout baba garson, li aterir dan pale de Faraon, selwi ki pe rod touy bann garson. Madam Faraon pran zanfan la, al pled a so misie, gard li, gard li. So misie avek, kouma dir, li pa'nn tro dakor, me sa lerla li pa'nn kase dir, gete, gete, si anvi gard li, gard li. Sa zanfan la, li napa lebwa avek personn, li tipti, li pe plore, li pe rod so dile, li napa lebwa avek personn, ni avek madam la, ni avek bann nouris ki finn vini, li napa ale ditou. Madam de Faraon donn lord, pran sa zanfan la al dan bazar. Gete, eski ena enn madam ki pe, tou bann madam ki pe pase, gete, kisannla kapav nouri sa zanfan la, nou pou donn li tou. Bann la al dan bazar, so ser pase pe trouv li de lwin. Li ale, li al avek zot, e tou dimoun ki pe vini, li pa lebwa avek personn. So ser dir bann la, ena enn madam kapav, petet kapav get li. Bann la dir, wi, nou ale, montre nou kot sa, amenn li dan lakaz ki li pran nesans, avek so mama ki finn alet li lapremier fwa, kan mama la pran li, li bwar direkteman avek sa mama la, وعد الله لا يخلف الله الميعاد. Le promes d'Allah, Allah zame kas so promes. Kouma li pou fer li, li pa trouv dan mo lozik sa. Demin, kiksoz monte, flanbe, mo napa pena kas pou aste, Allah pou avoye, inshallah. Se sa diferans ant nou ek lezot. Ou konfians pa dan enn lakrwa. Ou konfians pa dan selwi ki finn mandie, apre finn kas so promes. Ou konfians dan selwi ki tou apartenir a li. Ou konfians dan selwi ki li ki roul sa lemond la. Ou konfians dan selwi ki, kan li donn enn promes, li akonplir so promes, se Allah subhanahu wa ta'ala, e zis Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign dan deziem khutba. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dan bann sitiasion parey, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kelke bann ti kitsoz, bann kitsoz tre sinp, ki pa kout mwa larzan, ki pa kout mwa bel zefor. Li zis dir mwa fer li, mo pou donn twa. Premie kitsoz, Nouh alayhi salam, kan li pe invit so pep ver Lislam, li dir bann enn kitsoz. Li dir bann enn parol. Dan soura Nouh, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa, li dir, فقلت استغفروا ربكم. Nouh alayhi salam, li dir, li pe dir a so pep, استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, demann zot Rab pardon. Demann zot Rab pardon pou pese ki zot fer. Pese ki mo fer toulezour, frer an Islam, ser an Islam. Tou parmi nou, sakenn parmi nou, indistinkteman. Ki li mwa, ki li zot. Ki li mwa, ki li zot, ki li ninport kisannla, nou pa lwin avek pese. Nou pese, li priv nou depi nou rizk. Nou pese, li priv nou depi barakat. Pese ki mo fer, mo napa ekout lord Allah subhanahu wa ta'ala. Mo napa exekit mo salat. Fer ant dimoun, maltret dimoun adrwat, maltret dimoun agos, met tas lor entel, met tas lor lot, fer lot domine, pran so hak par isi, pran so hak par laba. Tou pese ki mo fer avek mo lame, avek mo lizie, avek mo zorey, anver mo fami, anver mo zanfan, anver bann pli gran ki mwa, anver mo anplwaye, anver mo anplwayer, dan ninport ki fason, anver bann zanimo, tou pese ki mo fer, li priv mwa depi barakat ki Allah subhanahu wa ta'ala met dan lavi enn dimoun. استغفروا ربكم, demann zot Rab pardon, إنه كان غفارا, li selwi ki pardone, يرسل السماء عليكم مدرارا, li pou desann depi lesiel labondans, lapli lor zot, ويمددكم بأموال وبنين, li pou donn zot zanfan e larzan, li pou donn zot. Zis avek istigfar, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou seki mo'nn fer. Tou pese ki mo persiste pou fer, Allah li priv mwa depi barakat. Mo pa gagn li. Koumans par demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon avan mo fer ninport ki kiksoz, avan mo fer ninport ki zefor. Koumans par demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou seki mo'nn fer e seki mo finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa labondans, inshallah. Bann frer, bann ser an Islam, deziem kiksoz ki Allah rode avek mwa, at-tawakkul, pran mo konfians, met li lor Allah avegleman. Pran mo konfians, pa demann Allah, "Ya Rab, kouma to pou fer sa?" Non, "Ya Rab, to'nn dir mwa met mo konfians, Ya Rab, mo pe met li lor twa, Ya Rab, fasilit mwa. Gete ki fason to pou fer, Ya Rab, fasilit mwa, Ya Rab." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير." Si zot ti met zot tawakkul lor Allah, si zot ti ena konfians lor Allah, حق توكله, kouma konfians la doit être, enn konfians aveg, enn konfians a 1000 %. Si zot ti ena sa lor Allah, li ti pou donn zot zot rizk, li ti pou aprovizionn zot, parey kouma li aprovizionn sa ti zwazo ki li sorti, li pena kas, li pena sertifika, li fer zis enn ti detour, li fer so zefor. Gramatin boner, li sorti, li al rode, li retourn lakaz, li retourn dan so ni, vant plin. Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pou donn nou nou rizk dan sa fason la. Petet, boukou parmi nou kapav dir, koze fasil, an aksion difisil. Wi, nou kone la sitiasion difisil, me si twa mizilman, to vreman krwar dan Allah, to vreman finn soumet a sa Rab la, To finn vreman pran Allah kom to ilah, kom to sel Bondie. To finn konvinki ki sa salat la, li pou Allah. Sak kiksoz ki mo fer, li pou Allah. E Allah pou rekonpans mwa, Allah pou donn mwa, si vreman nou finn krwar dan Allah e ena konfians ladan osi, mem difisil, Allah pou avoye, inshallah. Li pou avoye li. Frer an Islam, ser an Islam, Allah dir, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Allah dir, selwi ki ena tawakkul lor Allah, selwi ki ena konfians lor Allah, هو حسبه. Allah li sifi pou li. Li pa bizin personn. Li pa bizin personn. La ou la pran li kont, ou pa pran li kont, li pa bizin li. Dayer, zame ti pran kont mem. Li pran kont, li pa pran kont, si zame nou gagn zot traka, nou traka se zis mo relasion anver Allah, se Allah ki pou donn mwa, pa twa. Parski to isi, Allah ki donn twa. To isi, si Allah desid pou ras li avek twa, li pou ras li enn zour. Li pou ras li enn zour. Allah ki donn mwa. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem kiksoz ki li rode depi nou, ekout sa hadith qudsi la. Ekout sa hadith qudsi la, met dan ou latet, konpran li, e azir lor la. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan hadith qudsi, "يا ابن آدم", o zanfan Adam, Allah pe adres mwa e nou tou ki la. "يا ابن آدم", o zanfan Adam, "تفرغ لعبادتي، تفرغ لعبادتي." Dedie to letan, dedie twa a ibadat Allah. Konsakre to letan, to kouraz a ibadat Allah. To lavi de toulezour, met li dan ibadat Allah. Ase avek ghaflat, ase avek neglizans. Tonbe leve, mintenir dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, li kontigne dir, "أملأ صدرك غنى", mo pou ranpli to leker avek rises. Mo pou ranpli twa avek rises. "وأسد فقرك", e mo pou retir depi twa lapovrete, mo pou soulaz twa. Li kontigne dir, "وإلا تفعل", si to napa fer sa, si to napa desid pou met to lavi dan ibadat Allah, dan zikrullah, dan salat, dan fer bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ملأت يدك", mo pou ranpli to lame شغلا, mo pou ranpli to lame avek lokipasion, mo pou ranpli to lame avek traka sa dunya la, mo fer twa galoup drwat, galoup gos, to pa pou trouv enn lizour ditou. To napa pou gagn somey, to pou res avek stres, to pou res avek traka, mo pou ranpli to lame avek traka, avek lokipasion. Si to napa konsakre dan ibadat, e li dir, "ولم أسد فقرك", e mo napa pou alez twa, mo napa pou retir depi twa lapovrete. Ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, li dir, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Selwi ki res lwin, tourn ledo avek zikrullah, avek ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, li napa viv so lavi dapre Allah, معيشة ضنكا, pou li, ena enn lavi tre sere, tre sifokan, tre dir. Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam, ser an Islam, li pe atann de nou ki nou repran nou, inshallah. E pou termine, Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn ibadat ki pou vinn avek nou dan kelke mwa, dan kelke semenn. Sertennman, tou dimoun dan flou. Personn pa pe kone kouma pou fer, ki pri, kouma pou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه." Sertennman, ninport ki zot depanse pou Allah, Allah ranplas li. Allah retourn li. Allah ranplas li, Allah retourn li. E dan lot ayat, li dir, "الشيطان يعدكم الفقر." Shaytan, li promet zot, li fer zot gagn traka avek al-faqr, avek lapovrete. "والله يعدكم مغفرة منه وفضلا." Me Allah subhanahu wa ta'ala, li promet zot maghfiratan, li promet zot maghfirat, pardon, wa fadla, e boukou faver. Nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki ya Rabbul Alamin, li donn nou trankilite leker, li donn nou konfians ki bizin, li donn nou yaqin ki bizin. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konsakre nou lavi dan ibadat Allah. Li pardonn nou e li vers so barakat lor nou, inshallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann ti dimoun ki pe soufer, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn trankilite leker e donn li so rizk dan enn fason ki zame li ti pou atann. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li napa priv personn parmi nou ki dan lasistans, e ninport ki mizilman, mizilmann, li napa priv nou depi nou rizk, li napa priv nou zanfan depi zot rizk. Allah subhanahu wa ta'ala, li toultan ouver enn laport, enn laport sorti, enn laport ki nou kapav respire dan bann moman dir. Allah subhanahu wa ta'ala ouver sa bann laport la pou nou. Nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ed nou pou tir nou konfians lor bann sanblab kouma noumem e fer nou plas nou konfians lor li, Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou napa depandan lor personn, ninport kouma li vini, ninport avek ki li vini, nou napa gagn traka nanye, e nou gagn traka zis nou Rab ki pou aprovizionn nou. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم.